Че, изеннер прайзына, піс пӱӱн узаратчабыс хакас тілінің ӱгренҷеен, піс ӱгрен парчабыс ам ойын пастыра, я, ойын пастыра через игру. Мы продолжаем изучение хакасского языка с помощью теперь уже игровых симуляторов. Ну, все знают, World of Tanks, есть такая игра. И теперь, да, Тойон и Андрей у нас. Да, ну, мы тут прописали некоторые термины, которые очень часто употребляются в игровой ситуации. Ну, давайте вот, на каком танке играешь? Хайдағ танктаң ойнапчазың? Тойон, на каком танке играешь? Так, ИС-7, ИС-7. ИС-7 танктаң ойнапчам. Ойнапчам. Аха. Чахсы танк па? Я, чахсы танк па? Мин сағынчам, чахсы. Так. Ага, я думаю, что танк хороший, да? Ага, хайда парчазың? Да. Хайдар парчазың? Там. Кӧні парчам. Кӧні, ага. Прямо иду. Я. Тағзар парчам. Тағзар. Тағзар парчам. Тағзар. Я. Я в гору иду. Син нинҷе чыл ойнапчазың? Сколько лет играешь? Ну, как сказать, когда начал, с перерывами. С перерывами, ну. Ну, нинҷе? 5, 7, 10, когда начал играть? Хочу сказать, 5000 боёв. А, 5000, а, 5000 уже хати ойназың. 5000 раз уже. 5000 боёв, я? Так. Так, сині шал. Теп парғаннар, да? Теп парғаннар, я. Теп парғаннар, ударили. Не пробили, получается. Как-то не пробили. Ӧтіре шал полбааннар. Ӧтіре шал, пробей. А, тоже не пробили почти. Ага. Во. Ӧтіре шал, пробей, ӧтіре шал полбаан, не смог пробить. А, вы хотите сказать, чахсы броня или чахсы защита? Я, чахсы, ну, мында броня хуйах. Хуйах — это броня. А, чахсы хуйах. Я, чахсы хуйах. Халын хуйах, можно сказать. Ну, толстая броня. Пу танктың хуйағы халын. Так сказать, вот, почти полная жизнь вот осталась. Я, чуртазы толдыра. Амда толдыра. Толдыра полная, чуртас, ну, лучше употребить чуртас, я. О, опять. Теп парғаннар. Пазох теп парғаннар. Я. Ну, ам, так, Тойон оң саринзар парча, оң сари. Как переведёшь, Андрей, оң саринзар? Направо идёт. Я. А, ноға атпинчазың? А. Так, атча. Ноға атпинчазың, почему не стреляешь? Я, для тех, кто не знает. Теп парғаннар, о, теп парған па? Теп парғазың ба? Теп парғазың ба? Теп парғазың ба? Я. Так, ам да чох. Тохта, тохта. Подожди, подожди, не отвлекайте, да. Промахнулся, да. А, промахнулся, чазы. Ну, кто чоохтанзың ба, да? Что говорил? Ниме чоохтазың, ниме тідің? Ниме тідің, что сказал или что спросил? Ну, что ты спросил? Ниме тідің, что сказал? Да, что спросил? О. Не пробил тогда. Я. Шал полбады, шал полбады, ӧтіре шал полбады. Шал полбады, не смог пробить. Ӧтіре, насквозь. Так, ағырин. А, я, мында. О, чахсы. Так, мында нинҷе танк, так. Ак, ікі, аха. Сірер утырчазар, сірер утырчазар, вы проигрываете. Во, шалыбыстың, шалыбыстың, пробил, ӧтіре шалыбыстың, пробил. Ну, теп пирдің, попал, ну, не факт, что пробил. Я. Всё. А, всё, пирдірібісті, я. Пирдірібісті, это значит, ну, проиграл, можно сказать, да. Ну, или убили меня, да. Я, пирдірібісті. Ну, ӧдіртібісті, ӧдірт салды. Ӧдіртібісті. Я, пирдірібісті. Че, хатап, я, паза пір ойын. Ну, таким образом, мы пытаемся тут практиковаться в лексике. Я. Чё, попробуй. Как попробуй, я забыл. Попробуй, ойын, как, попробуй поиграть. Ойнап, ойнап кӧр. Я. Ойнап кӧр. Че, Андрей, ойнап кӧр. Хайдағ танк? Хайдағ танктың? Хайдағ танктың? А, танктың. ИС-3 танк. ИС-3. ИС-3. Хайда? Вот пу я выбрал. А, пу ба? Вот. Ага. Чаа пастады. Че, ойнап паста, ойнап паста, начинай играть, я. Так. Так, куда идти? Хайдар парарға, можно спросить, да. Куда идти? Парарға. Хайдар парарға кирек. Хайдар парарға кирек. Сол саринзар, направо, налево, как скажешь? Налево, как скажешь? Сол. Сол сари. Сол сари. Сол саринзар. Налево надо. Сол саринзар. Сол саринзар надо пойти налево. Допустим, или оң саринзар. А, надо пойти. Хайди сірер сағынчазар? Ну вот, тайон, хайдар парарға, хайдар парарға, налево, направо, сол саринзар, оң саринзар. Хайди сағынчазар? Хайди сағынчазың, тайон. Так, так. А как сказать? Ну, оң саринзар. За ним как? За ним. Соонҷа, соонҷа. Соонҷа аның, да? Я, аның соонҷа. Аның соонҷа. Не, пу танктың соонҷа, я. Пу танктың. Ар танк. Я, ар танктың соонҷа. Ар танктың соонҷа. Ар танктың соонҷа, чаш орыстап. Ар танктың соонҷа. Че. Кӧрербіс, посмотрим. А, пу, как медленный танк. А, ағырин чӧрчеткен танк. Я не успеваю за ним. Я, ағырин чӧрче. Я. Ну, ол ар танк, ар танк табырах чӧрбинче. Я. Особенно тағзар. Тағзар. Я, тағзар. Ар парча. Ар парча. Я. Тағзар ар парча. Я, я, я. Тағзар, ар танк, ар парча. Тяжёлый, тяжело. Я. Атарға кирек? Атарға кирек пе? Кирек пе? Чох, чох, чох. Сағам, он за камнем, за горой, как это? Тас. Тас кистінде. Вот. Сол саринзар, вот. Прямо кӧні. Кӧні, кӧні пар. Кӧні пар. Так, shift надо нажать. Ну, можно колесом. О, у тебя башня не может наклониться выше. Ага. Это тоже надо учитывать. Так, ага, я. Мында. Найлы, найлы сыхпа, близко не выходи. Сыхпа, не выходи. Это где? Так. Так, не пробито. Ӧтіре ат полбадың, шал полбадың, ӧтіре. Ну, тохта, тохта. Тохта, тохта, стой. Тохта. А тохтап тур, как переведёте? Тохтап тур. Пока же. Пока стой. Тохтап тур. Стой пока. Тохтап тур. Опять в башню попал, да? Я, хамаха. Хамаха тигді. Хамах буквально лоб. Хамаха тигді, попал в лоб. Как сказать, не пробил, как будет? Ӧтіре шал полбады. Ӧтіре, да, насквозь. Шал полбады, не смог ударить. Или ат полбады, ну, игровой лучше, в игре лучше сказать, шал полбады. Ат полбады. Ат полбады, да. Ӧтіре ат полбады, ӧтіре шал полбады. Вообще у него жизнь отнимается. Тоже там тяжёлый ИС. Я, да, я. Как было 1500? Да он такой же, как ты. Ага. Но просто он башню, видишь, выставляет. Он, ну, он умеет. Я. Мағат игрок. Мағат игрок. Чахсы ойынҷы. Игрок ойынҷы. Ойынҷы. Чахсы ойынҷы. О, попал кто-то арта. Я, арта шалча. Ну, 200 отняла или как? Я, 200-ке шалыбысты. На 200. Шалыбысты. Я, 200 санға шалыбысты. На 200. Шал, шал. Назад, назад, ал. Нандыра. Нандыра, нандыра. Я, нандыра. Ага. Піс мында ӱгренчебіс хакас тілін, кем кӧрче пу кӧрігні. Я, пістің ооллар Андрей паза Тойон ӱгренчелер хакас тілін. Піс ам ӱгрен парчабыс ойын пастыра. Ну, пілістіг, піс мында Шал, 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 шал. Тут мы прописали слова. Нандыра. Чизін. Нандыра. Чизін, да, прячься? Чизін. Чазын, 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 да, чазын, прячься. Нандыра, назад, чазын, прячься. Это алнынзар, алнынзар. А, всё, подбили. Алнынзар, да. Алнынзар пар. Шал. Шал аңы. Шал аңы. А, о, а, я, я, я. О. А, табырах, табырах пар. Табырах пар, я. Но Андрей ӱр ойнабаан пу танкты, аннаңар мында піс тайон ағаа чоохтап парча, хайди ойнирға, тайон подсказывает, как играть. Не, прячься под город. Чазын, чазын. Сюда? Чазын, да. У тебя мало, мало жизни. А, точно. Чуртас нимес, да. Чуртас асхынах, асхынах мало. Асхынах. Асхынах чуртас халды. Мало осталось жизни. Чуртас, жизнь, асхынах мало. Тӧрт танк. Тӧрт ле танк халды. У них, да. У них, да. У них осталось четыре танка. Оларның тӧрт танк халды. Нам не пис танк. Я. Оларның пис танк халды. У них хал, останься. Пис танк халды, осталось пять танков. Че Андрей утып алар, утып алар, победит, да. Андрейнің командазы. Алнынзар пар. Да, иди вперёд. Алнынзар. Так. А, оларның ікі ле танк халды. Так. Мин анда пая саба чоохтам, да, я неправильно сказал, неправильно сориентировался. Два танка у них осталось, да? Ікі танк. Ікі танк халды. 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 Я, осталось два танка. Ну, вот таким образом, тут мы овладеваем игровой терминологией. Тимне ищи, да? Ищи. Тіле ищи. Тіле. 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 Тіле ищи. Тіле аны. Аны тіле ищи. Сол саринда. Кӧр, кӧр. Слева, да. Чарабас. Чарабас нельзя. Так. За горой. Тағ. Тағ кистінде. Тағ кистінде. Да, тағ кистінде, за горой. Тағ кистінде. Или тӧң, если это маленькая пригорка, да, тӧң кистінде. Тут скорее тӧң, тағ — это гора, а тӧң — это небольшая возвышенность. Холмик, типа, да? Да, холмик, да. Тӧң кистінде, за холмиком. Кистінде, за, тӧң кистінде. О. О, шалыбыстылар. Не успел. Ну вот я. Шалыбыстылар, ударили. Ну и вот Андрейнің ӧмезі, ӧме — это команда. Андрейнің ӧмезі утып алды, победил. Ну, в общем, Андрей, так, изучаем хакасский язык. Какую терминологию запомнил? Какие слова помнишь? Ой, оң саринзар. Оң саринзар, да. Ой, сол саринзар, оң саринзар. Что там? Алтынзар. Алтынзар, ну. Ат, ат, как переведёшь? Стреляй. Стреляй. Шал. Шал, бей. Алнынзар пар. Алнынзар пар. Ну, вперёд. Иди вперёд, я. Сол саринзар пар. Налево. Сол, налево. А, налево. Оң саринзар пар. Оң саринзар. Направо, ага. Ну ладно, вот так мы пока ведём нашу игровую деятельность в изучении хакасского языка. Че алғыс ползын тем, кто тут смотрит нас.